Paih geucok makanan geuneuk mé ukeue, geuneuk jak hidang keu ureuëng buka, meugantoh geuh ngon kanon. Mogom inan lam beulangöng. Kuah-kuah pliek aro inan. Teuma hana tateupeue na keujadian meunan, hana itamong lam koran. Ha, hana ipeuék bak Facebook, ureuëng mogom lam beulangöng. Tanyoe nyoe inoe hat taduek. Nyoe ka peungeuh. Nyoe ka uroe. Ka jadeh tanyoe tapuasa. Maya tawoe inoe teungeut teuh ka taéh siat. Tabeudôh eunteuk ateueh jaga, taseumayang duha-duha, nyan ka seu-uem uroe. Hana tareumpok peureumeun sapeue, nyang indah hat nyan hana tareumpok peureumeun. Lheueh leuhô, ka laén suasana. Ka tamusyawarah, peue atra tapeugöt eunteuk. Ha. Ha? Ha, peue tatagun putroe manoe? Ha, peue atra, peue tapeugöt? Agar-agar, peue pulan, peue pulet, ka na peusanan. Ibeudôh aneuk miet ilôn mak pulan. Ibeudôh awak laén ilôn pulen. Ibeudôh laén lom pulen. Ka tapeugöt itanyoe bandum. Nan teupeue geupeugah, nyang gohlom tapeugöt. Masih membicarakan dengan apa, makanan apa, ma yuftiru indal ghurubi. Geutanyoe tapeugah, tarencana, tacita-cita ingin mencari makanan untuk berbuka nanti sore. Itu jahat. Harap geukira nyan kejahatan karena kamu sudah tidak lagi percaya dengan pemberian Allah. Ya kah? Kiban man keupekan meudaleh keu tanyoe hana tapeucaya keupada peumberian Allah. Hai tabeudôh geutanyoe tajak peugöt ie muda dingin, Allah Taala geubukakan teuteupoi tanyoe ngon kanji. Kadang di Allah Taala hana geuneuk bri tanyan keu geutanyoe. Dum ureuëng lheueh geutagun makanan buka puasa, hana geureumpok buka meuninggai keuh. Na ureuëng nyang lheueh geutagun makanan buka puasa kok jai geutagun kok mangat ju. Paih geucok makanan geuneuk mé ukeue, geuneuk jak hidang keu ureuëng buka, meugantoh geuh ngon kanon. Mogom inan lam beulangöng. Kuah-kuah pliek aro inan. Teuma hana tateupeue na keujadian meunan, hana itamong lam koran. Ha, hana ipeuék bak Facebook, ureuëng mogom lam beulangöng. Tapi meunyo na ureuëng liput beurita nyan, kon deuh nyan. Neupeugah treuk, ada orang yang bercita-cita, dia di siang hari berpikir dengan makanan apa nanti dia berbuka. Itu su'ul adab. Brok adab. Tanyoe deungon ibadat, hana galak Allah Taala. Harap geukira hana galak Allah Taala, karena kita ingin mendahulukan pilihan Allah kepada kita. Keupeue tajak seumiké tanyoe ngon makanan nyoe ngon makanan jih? Ka teuntée panyang umu teuh. Ka teuntée pulan, ka teuntée pulet. Tanyoe na nyan, nyan teuingat teuh. Teukeudi meunyo teuingat tapi tatapih-tapih. Nyang buet droe teuh beujadeh. Nyan meunyo lagée nyan cara hai syedara meutuwah, sampoe ngon meuninggai di tanyoe, nyang na tapuasa tieb buleuen, nyang na tapuasa tieb thon peunoh ban sibuleuen, singoh uroe kiamat nyang na deuk ngon grah. Nah, buka puasa geutroe sagai. Ureuëng geubuka puasa deungon makanan nyang luar biasa, nyan hana nikmat berbuka nyan. Leumah gaju, intang teuh mangat. Nyang bunoe teuh geutagoe nyan meurijien-rijien ni babah. Ha, ikheun di até kurasa keudeh. Dudoe teuingat na taék-ék beuet. Ha, alah bék hai. Bék tarasa, sabab bék tarasa kok teu'uet bateuen treuk. Ikheun lé até cut, bak ujong lidah mantong ka peuduek. Ha, óh lheueh ka rudah laju, ikheun lé iéleumé laén lom, bék hai, nyan meukruh. Meunyo biet meujén teuh, alah meumeukruh pih. Meuleumpah meutaeun akai teuh. Ha, alah meumeukruh pih, nyang tajak theun deuk ka 8 jeuem, 10 jeuem keupeue? Poh 4 lé geutanyoe ka tajak reuloh. Na ureuëng, igat nyan nyang teugeutagong kuah geucép-cép. Ha, geucok, ha, geujak com, geuhirup, putra kureueng. Teungoh tho idong geuh, geucok sendok, geupeuduek bak lidah. Hana meunyium teungoh peurakeue geuh, geuuet, geupeugah hana beutôi. Hana rasa. Ha, geucép-cép ilée. Na ureuëng jameun, ha, nyan teuh kupeugah jameun nyan roh droe ku. Ha, teuh manyak-manyak jameun, ha, tanyoe ka hana tapuasa, punong puasa sikhan. Na ureuëng memang sép geutam aneuk geuh saboh, ikah bék ka puasa trok hana soe rasa kuah trok. Nyan asai ka geumagun poh 4 ka geujak hôi aneuk miet. Ha, kanji-kanji han geubi jak cok ilée, kadang ilée ka rasa kuah biôh. Meunampah susah ka hana mangat trok. Kôb hana meunyium watée geubuka puasa. Nyan meunyoe ka trok tingkat nyan, ka tajak pastikan meunan, kiban tacok keusimpulan ngon haba ulama jameun nyang geupeugah, memikirkan, merencanakan menu apa yang akan engkau jadikan nanti berbuka untuk alat berbuka, bahan berbuka nanti sore, geuanggap nyan keujahatan, disebabkan sudah mendahului, engkau sudah tidak percaya lagi dengan pemberian Allah. Tanyoe ka reuncana taneuk mita raseuki nyang memang ata nyan makanan nyang hak geutanyoe, bak reuncana geutanyoe, kiban meunyoe memang ka tapastikan, pat iduek puasa geutanyoe nyan. Maka tawoe bak thot, geutanyoe teungoh taibadat. Biasa ureuëng ibadat nyan seunang. Man pakon susah? Karena digoda lé nafsu.